fit any assess anything, and your friends say mechanic. Sana prophet kumichacha, my sister me YouTube no, baby I should be a change here floor, and I'm about too much GH. Share na prophet kumichacha, me so me share. Ebusia from penifo say enibre a enso ja batebi wo a enibre se jakura ate eti baby ate se ehye nyama na ete obi enibre no etimi ese nyama pa na ne niam no de ntia mama kofa e de fi wo sa and say too much GH there wo de na wo de asem yen de trend de hu hia se wo man mu nua ne betina enente e de fa no no e na me de besom na nti mu nua ba na ama owusa ma jedwa no enu bi sa e na me de besom na ansa na mekọ ensem no so make am say be am gine e Raise Beauty Parlor and Closet na Raise Beauty Parlor and Closet there wo ba wa hu sese mu aha de wura ha wo be pie na wa nipa foforo kra nipa stronko be san say wonta o manicure pedicure e bi am so no makeup ene water reshem wo paboa wo bags linear e available e wa ha say wura ha na wo ka say wo ko baby pa na wo pia baby aba ko pie mu wono no wo be dance wo nya wo nia kra e wo wono na wo ba so abetimi e de daddy ababi because a mema no so e de e wo ha bi Raise Beauty Parlor and Closet there womo e number 1 na me sa achemo se womo e wo abeka free pipe kwan no so na ebiemu so no Mama Juliet eso ya say Mama Juliet eton e kitchen appliances e dem asese ho akade se wo ba person wo kitchen now within 5 minutes wumpie na bibia enya hwehwehwam bibia under one e wo ye wa baba mu dia na Mama Juliet betimi aboa 24/7 or available friend no na obeye worldwide and as nationwide delivery so e dem aso Ghana mu anase wa mama ne obetimi aye delivery e de amaw ninti pomodi ane friend Mama Juliet na ebiemo so mesaka for eye loan master e de amaw loan master se bra we abaye dwumani na tese woje akechia e de free consular account office na ebiemo so affordability a Christmas way what we di so person untu kwan ko di holidays ana say won't party bi ana project bi e da woni so bia wo mo se bra na within 24 hours so metimi process loan e de amaw no mo de amaw so a uti a interest no either from craft so okra mpo wonte atenke bia say yeto ewo wakechia emu na de twatwo kra eye niche roofing say mombo dance ma na wo dan no endimu meko ensem no eso no eye Kumasi base preacher bi abaponte ebra ye ni bre pa edema NDC amajoko no abeka ensem bi ede akire eye womo flag bearer according to eye na mini pay ani din ede eye Prophet Emmanuel champion wada Emmanuel Power Ministry ano wabeka kire eye NDC for say womo entie e wa supreme no mo fentudwa ema eye womo flag bearer no ente say wono John Dramani Mahama bebi obedu e wona brabo mu no Nyankopon say waye bi eye waye bi e wa amanyosem a eye sa brede wo hia no e na dwuma mu wo hia no se wo begina se wo difo nimpo e de ama na dwuma enunti wo ka ama na nya no ho ti asese se mampeni pa se wo man Ghana mu se ye ka se mampeni edwa beda wo no wo bi betena so no John Dramani Mahama e mba so biem da e ma na brabo because na kopon se bebi oni na dru de eye o wa no de nisi na de aka ne se wo be ye difo e de ama wo no Nyankopon na tese wasa se wo ye di edwuma ma wo no Nyankopon na hinde nti na tese wo ka e de atudwa ama ye John Dramani Mahama wotimi ate na tese wonya no wonti na wa sorry na tese wa ye awasha se ayewo edwuma na ebusafo wo ka ni nsem nya no na tese enibre mu na tese wo ka no wo bom pa ye ewo mu so wo pa en wo gina wo ka ensem no edi free tese wo maniwa en wo de eka ni nsem no na ansana meka de wo echire no ede asomu no yenkohwe eye video de ensem no etudwa na ye ba de ka wo no so me de besomu It's on talking at the panda yala pata. Tieme, Mama to NDC force. John Mahama, want to be the president to be. Making a 2 months. Mama to NDC force. John Mahama, will you do for Cassie? John Mahama, I know you're different. The Emalakaba, I saw 7 toes. Me no Cassis is here. Me a parrot amata.
ebusia for se na meka no pepepe sa so na modi mani etimi enkohubi na wo ka ne sa no Ghana fo bi ebisa se da bio na wodi fo yi kwan ofa so di asem we betu dwede akwat se de wo ya akobo asem so mo be ka ya eye na anu ada kwesi ada na woche atese yetu abani wi no ye mampeni na ye mampeni dada John Dramani Mahama okopie mu ewo na asori eye Assemblies of God ewo Ring Road na wo ko asori ene ne yiri ni ne busuaje fita mo ko asori no asori ne ko so atese woda asafo no ase se wo mo etu abadema no ase de ne kasa mu no edi ye bepie mu ase na o hye nkom bi ewo mu atese no so beto adwa eye nsem awodo ewo mamuniti edo ene tese sabre eye confirmation eba ewo kire no no wodi fo no so be kan bi anase ma femu asem fofo na esi a wogina so e dey aka sesem because say I say answer na bibesi e woni wa so no na tese already no me esi dada nti say your former president John Dramani Mahama say na no da kwesi ada wo gina na sorry dem e Assemblies of God wo hye kom dia na no yetimi e ka ne say manifestation of nkom hyewe ana say pa e sifatani ne mu no so Ghana fo bi e so adwen eyom say da bi esi ade de enye edi say bi an ye da bi anya no say no hia onipa ne ni abra wo gina war front that say war pre aba that say according to ono ene na chi typhoon ya no ye wi o ma ye wi abemu di tie o ma that so woni abra wo mo ye ntoto ye se na be ya aban no ana isi no ebetimi akenka aban no na that say de wo mu bia na mo te ya tudwa na that so metimi di nkunima wo mo epe e wa ba ye to enum na afi na odi nkomche we betwetwa na lemu nti we de enya sa abre no mu hia sa nkomche no mo ntwen no onye entoto ye na ye position as fata to say according to on the party members nye we from so no muntimi ensi ni pise say ene wo munya e wa bani mu atese ye declare mo as presidency na atese ma bibia enkoye na akwa say odifo no wo ye e de nkon sha betoto nye memorial say de nkon sha betwetwa ye ra ye former president John Dramani Mahama na akwa mu na no de sesi abede wo hia ne sa nti ni mu no ewuza for sa na ekọ won so adwen che eno no ediye no senate no wugidi se sa na ti ana se nye everywhere ene se fata se epa de wudwin bia na hunya epa fa bomo de na fato your comment section na bia mu so no share your video way on all the social media platform na bomo dia follow yen your Instagram and your Twitter handles at @tumagh_, Facebook also @tumagh. Nana ama owusua enemy dey me de besi anyame ya adoma ye besa e die shabim makramo.